Eesti Eesti muld ja Eesti seda on täpselt seda või küsimust kui nüüd kartsingis isegi mäletan, et siis kui vestlus tuli, siis ma õppisin, et kuule sina rutsutad? Ma tean, ma olen laulnud isegi, aga kurrat ei tule meelde ja pakku või midagi Mina ärma hümm mul väiksed kalad Tuljak Jah, tuljak Aga ka, esi Aluseline aine, äkki Ma arvan, et sama Mina äsken keemat Oda nii välismalt Kas on mis? Ma ei tea Jah, see on vesi Vesi Korrata palun Diivesinikoksiid Mis on? Jah Vesi? Ei Janar ikka, mitte Janar Jannar Jannar, jah Okei Tempel Nimed ei ole veel selge Jannar läheb Kes on Härma kõige ilusam mees õpetaja? Vello Olgu siis Tairo Tairo Loki või? Ikka Tempel Ette Tempel Peab olema Nimeta üks tuntud Härma kõige Rasmus Mägi Pabo! Ma tean ainult Rasmus Mägi Mis see teab? Georg Keegi Rasmus Võigi jääks ka Nimet üks tuntud Härma Vilistlane Harry Potter Lõpeta need topeldud naljad Teilt tuleb midagi Oota, kohe tuleb Sander Sõritsa Rasmus Mägi Kas ma Taameti võin ütleda või? Taamet kes? Haridusminister ei olnud üks või? Ja Jaak Aaviksoo või? Super! Korrat! Öelge tema siis, siis te paistate... Jaak Aaviksoo Kas delfiin on kala või imetaja? Imetaja Miks? Ta... Sünnitud Ta lähemalt rääkida Järgmine küsimus Delfiin Delfiin on imetaja Sest tal pole lõpuseid Ja ta hingab Mis see naljakas oli? Imetaja Miks? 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 Ta hingab vett Okei, järgmine Okei, kes on Hamleti monoloogi autor? Shakespeare Nõustud? Ikka Tubli Pakuge mängi inglise kirjanik või midagi Heige Kes on Hamleti monoloogi autor? Jakob teaga Shakespeare Mis aastal kirjutatud? Shakespeare Mis aastal kirjutatud? 1600 mingi 74 Shakespeare On! Tobi! Okei, viimane. Tee Reitsi tantsu. Ai, oma kell. Hey baby, break it, tikka, sička, mini jubka, kepka. Это трек не для тверка, дай похрен, дискотека. Дискотека. Дискотека, дискотека, дискотека. Это дискотека века. Эй, диджей, эй, битмейкер, эй, уличный денсер. Шейкер, шейкер, эй, патимейкер, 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 эй, патимейкер. Hey, party maker, hey, party maker, hey, party maker, hey, shaker, shaker.
ja selgus nagu täpselt praegu siin samas tänu ülistuskavadele. Ma tahaks öelda, et selle retsi on võitnud 10. Streisand.